Senina Mamre, jumpa kita mulihi i bas PA-nta minggu enda alu tema kemerdekaan e me pemere Dibata si meherga. Erpalasken Masmur 107 ayat 28 seh 38. Ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, si enggo mereken kemerdekaan man kami selaku bangsa si ndube terjajah, tapi rikutken perkuah ateNdu, makana banci negara kami tuhu-tuhu merdeka dingen inanami kami uga ulihna selaku bangsa si merdeka. KataNdu ngajari kami, gelah min kemerdekaan si enggo iberekenNdu man kami, ialoi kami i bas dem pengataken bujur man Dibata. Teridah i bas kami gigih ras berjuang, lako njagai negara kami, ngisisa ras ngerawatsa, gelah tambah warina makna kemerdekaan, subuk secara doni, bage pe secara pertendi, reh tangkasna man kami kerina. Reh kami i bas Yesus, haleluya. Amin. Senina Mamre, i jenda kuogeken man banta Masmur 107 ayat 28 seh 38, bagenda nina, "I bas kiniseran e nari terpung ia man Tuhan, e maka ipulahina ia i bas kepiceten nari. Ipejenengna angin si erpiu-piu, galumbang si merawa pe enggo sinik. Meriah ukurna sebab enggo lit ketenengen, jenari ibabai Tuhan ia ku pelabuhen si tujuna. Erkiteken si e arus kalak enda ngataken bujur man Tuhan kerna keleng ateNa si tetap dingen tanda-tanda kuasa si enggo ibahanNa. Arus kalak enda ermomo i tengah-tengah perpulungenna kerna kinibelinen Tuhan, dingen muji Ia i bas runggun pertua-pertua. Tuhan erbahanca lau belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah, taneh si mehumur ibahanNa jadi taneh masin, erkiteken kejahaten si ilakoken kalak si ngianisa. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. IpelepasNa kalak kelihen ringan i je, jenari ipanteki kalak e sada kuta man inganna tading. Juma ierdangina janah isuanna batang anggur si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena." Bagenda ogenta i bas paksa enda, sada hal si cukup jemba kita i bas PA-nta wari enda, e me kerna kiniulin Tuhan, si ise pe labo ngasup nipatisa, iusekenNa man banta. Terkhusus i bas kemerdekaan negaranta, e me NKRI. Adi siukuri secara gegeh manusia, labo lit sitik pe arapen man banta guna banci merdeka. Arah sisi si apai pe labo siakap lit dalanna kita banci merdeka. Erkiteken pembodohen enggo sialoken ratusen tahun. Tapi Dibata ngidah si kerina. E makana alu gegeh ras kuasa Tuhan ipakena anak bangsa enda banci mempersiapken kemerdekaan. Si sendah enggo sinanami, bahken negaranta genduari cukup luar biasa perkembangan bage pe pertumbuhenna. Tentu si kerinana bagi dingen ndai, labo lit gegehta. Bage pe pemasmur i bas ogenta enda igambarken iadesken kalak si erbinaga alu make kapal si mbelin. Kepeken i tengah lawit kapal ndai, iderpa ombak seh maka karam pe. I jem teridah nina maka kinimbisan manusia lanai bo lit ertina. I bas si nderkuh kalak ndai man Tuhan, mindo penampat i bas pusuhna si mbages nari. Ibegiken Tuhan penderkuhna, e maka ipulahina ia i bas kepiceten nari. Angin si erpiu-piu pe ipejenengna seh maka ngadi. Tentu i bas si i jem teridah kuasa rejinna Dibata. Angin si mehantu pe, galumbang si mesangat. I bas pengalaman pemasmur, i bas ia mindo man Dibata, Dibata ngaloi, alokenna perkuah ate. E maka meriah kal ukurna erkiteken Tuhan mereken ketenengen man bana, jenari ibabai Tuhan ia ku bas pelabuhen si atena itujuna. Ertina, pemasmur nggejapken uga gia beratna galumbang kegeluhen enda. Aminna ge sekali gegehna desken kapal enggo tenggelam, enggo karam, enggo hancur, adi kin ia pengusaha enggo tumpur, adi kin ia petarung enggo konte, tapi Tuhan ngangkat ia, ibabana ku bas pelabuhen si atena itujuna. Artina, tujun kegeluhen pemasmur ndai arah Dibata ngenca banci tersehi. Adi labo arah Dibata, tujun ndai la tersehi. Kita pe selaku Mamre banci jadi ntah pernah bage sialami bas kegeluhenta. Arah kesehatenta banci drop, arah usahanta banci kurang lancarna, ras mbue denga erbagena aktipitasta si banci karam ibahan Tuhan. Tapi kenca kita sadar, siakui dosanta, maka Dibata ngenca si banci nampati kita, erlebuh kita man Dibata, aloina kita. Aminna pe usaha ndai enggo karam, tapi geluhta enda ijayamna, itaruhkenna kita ku bas pelabuhen tujun kegeluhenta. Aminna gia enggo lit perbeben si mberat. Dage man Mamre ula mbiar. Gegeh si ibereken Tuhan memerdekaken pemasmur i bas karamna arapan kegeluhenna, i bas Dibata lit solusina. E maka ndai nina, la banci lang pemasmur arus ngataken bujur man Tuhan. Kita pe selaku Mamre, si enggo merdeka i bas penjajah nari, merdeka i bas kuasa dosa nari erkiteken Kristus, enggo ipakuken i Golgota. Luar biasa kemerdekaan i bas geluhta genduari. Patut kita ngataken bujur man Tuhan. Nginget tanda keleng ateNa si tetap, dingen tanda-tanda kuasa si enggo isehkenNa man banta. Lit dengalah si gejap i bas kelebihenta, i bas kepentarenta, i bas rejekinta, maka i je Dibata nge si erkuasa? Ntah siakap erban gegehta beluhta? Hati-hati! Adi sipudiken kin Dibata i bas keberhasilenta, e banci karam kerina. Ndube kita enggo merdeka i bas e, banci ka mulihi terjajah, hancur. I jem kita perluna ersaksi, ermomo ndai nina. I tengah-tengah perpulungenna si bage belinna, kerna kuasa Tuhan si mbisa, em kesaksinta. I bas beluhta, erkiteken Tuhan nge. Tambah rejekinta, erkiteken Tuhan nge. Sukses jabatenta, erkiteken Tuhan nge. Anak-anak mete mehuli, erkiteken Tuhan nge. Enda harus siaminken, gelah namin ula sempat kita terjebak i bas memaknai pengertin kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta. Sabap enggo siangka Tuhan si mada karinana. I bas ayat 33 je ikatakenna, Tuhan banci erbahanca lau belin jadi kerah. Enda anding-andingen, bayangkenndu, Sungai Musi, bagah belinna banci kerah. E me sada hal si luar biasa. Em pengaku pemasmur, adi bage ate Dibata, kai pe banci bahanna. Bage pe taneh si mehumur banci ibahanna jadi taneh masin, lanai produktif. Tapi banci ka gurun pasir pe isalihkenna jadi tambak, maka ku je me lau maler. Adi kin pe isuanina mehuli perturah senuan-senuan melala buahna. Kentisik ngenca ibahan Dibata banci berubah kerina. Coronavirus. Tempa siakap berehna desken sekebirik mata ngenca. Adi bage ate Tuhan, uga ndai perehna banci ka bage bana perngadi. Saja engkai maka bage, e banci ka sisungkun pusuhta sekalak-sekalak. Lakilah manusia enda enggo kebablasen menyalahgunakan makna kemerdekaan e. Lakilah ihianatina Dibata i bas ia menikmati kemerdekaan enda. Dibata mbereken kemerdekaan, tapi banci jadi manusia ndai makeken kemerdekaan enda guna pepuasken dagingna. Pebayak bana sisada. Di kalak menderita, la soal man bana. Artina, nilai-nilai keadilen enggo terkubur, seh makana kemerdekaan ndai hanya dinikmati oleh segelintir manusia. Padahal kemerdekaan e man kerina manusia. Selaku Mamre, kai enggo sibahan i bas menjagai, merawat kemerdekaan enda? Tentu, enda menjadi perundungen man banta kerina, gelah nami i bas gedang-gedang geluhta, i bas ndalani wari-warita, uga gia kita suksesna, hebatna, jayana. Inget, e kerinana erkiteken Tuhan. Adi la kin kita matengen, sipudiken Tuhan, ndai banci ngerempet karang. Singet uga i Aceh terjadi tsunami, dalam sekejap mata, kai pe labo lit ertina. Dage, erpalasken tema enda, marilah ras kita kerina sijagai kemerdekaan enda, sirawat kemerdekaan enda, siisi alu kebenaren Kata Tuhan. Lit je nilai-nilai keadilen, cinta kasih, ras si paling penting, arah perbahanenta Mamre jadi saksi maka kemerdekaan e me kap pemere Dibata ras ipakeken guna kemulian Tuhan. Tentu, adi bage silakoken la banci la, Dibata pe meriah ukurna, Mamre semakin terberkati i bas kegeluhenna. Jaya Mamre, merdeka ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, ipasu-pasuNdu, gelah makna kemerdekaan i bas negara kami, bage pe i bas pertendin kami, si enggo ibereken Kristus tuhu-tuhu tetap nggeluh erkinar-kinar, si erbanca arah penggebet kami, ertambahna kalak imerdekaken i bas kegeluhenna. Terpuji Kam, Bapa, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin.